ne'ebé ita komunika, ou maneiras ne'ebé ita halo komunikasaun, bele prodús rezultadu pozitivu ou negativu. Buat ne'ebé ha'u prega ba imi, termasuk mós ha'u, ha'u-nia família. Ha'u iha uma laran. Ha'u mós tenke hatene uza komunikasaun para labele iha problema iha uma laran. Tanba se ha'u ko'alia ho lia maka'as, ou se ita ko'alia ho lia maka'as, sei prodús saida? Problema iha ne'ebé? Iha uma laran. I buat ida mane sira rona lai. Mane sira haruka problema lalais de'it. Mane sira dada hanesan, bla, bla, bla. Mane sira bá uma. Problema tan husu ne'e, husu ne'e. Bá servisu dada hanesan. Lokraik nia fila fali mai, problema hotu ona. Maibé feen sei saida? Sei hamoin. Ohin dadeer-saan ko'alia ha'u hanesan ne'e. Hã? Ko'alia saida? Ohin dadeer-saan ko'alia hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ha'u la lembra. Ha'u haluha ona. Ha'u haluha, ha'u haluha. Tanba sá? Tanba durante loron tomak feto sei lembra hela buat ne'ebé ke mane halo ou ko'alia. Entaun, importante ita hati-hati ou kuidadu, mane sira ne'ebé kaben tiha ona, i joven sira ne'ebé ke atu kaben. Hodi, wainhira ita harii família, ou ita harii tiha ona ita-nia família, ita tenke iha komunikasaun. Dehan ba